2026-or hóboror post. Yián óilde Maungdor héça hottí Bangladecór ikká anedde WY tablets 5 lak foijjonto, ínore Bangladecór nebiye naf doriyar mazé téng goijjé. Toi Arkanor Maungdor héça hottí Bangladecór ikká Mongko rasta báiyare fathádde WY tablets 5 lak foijjonto, ínore Bangladecór nebir torfótti naf doriyar mazé aziya Februari 10 tarikor din binna dóijje buli hoi zanaiyé. Toi naf doriya bái Maungdor héça hottí WY tablet beca beci ókkol Bangladecór eçe golaibálla kucíc ókkol gorér buli hoi Bangladecór nebir torfóttu decór bútore góli no fare fán, tará soktór sáñte yiánore dobon gorér buli hoi Bangladecór midiyar torfóttu yó batalaiyé de asé. Borma Bangladecór bordaror mazé zimma loiyaré diuti gorédde endilla Bangladecór nebi ókkole ar gurutto hóboror zoriya Nila elakar dhákotti Códori Fara ar ziyán Mokfara asé, yíanor bútotti sáisse gorónor baade ei yaba tablet ínore 5 lak foijjonto dóri faijjé de yíanore hoiyé. Te zin dóri faijjé de WY tablet ókkol asé ín Nilar Yuniyonor Códori Farar birisor eriyattu ar Ulu Samari hóde hikká larai loizadde, lariyaré loizadde project motafe batalaiyé, aró hóbor ibár uore bes gorí Bangladecór nebiye zoruri gorí aré endilla gurutto sáisse goijjé de endilla tim uggúa Niliyar elakar mazé, Namura Fara hóde yíanor elakar, yíanor mazé zaga loiyaré tará tocabboi endilla guruttor sáñte de asé, naf doriyar hañsattu tablet ókkol anedde ínore dóijje buli hoiyé, aró endilla doriyare anedde Mongko ola ókkol fañs, sairjon, fañszon foijjonto yó dáiye goi, fanir mazé zam mari endilla ei hóbor ma batalaiyé. Toi yían óilde aziyar hóbor. Toi bordar korfi gorí aré de asé, nebir zañs ókkol, nebi ola ókkole zañsor endilla bordar ókkolore song gorér, Bormar héça hottú ze honó Mongko jinis tablet ókkol aiyé de ínore de asé dóri dobon gorér, decór mazé góilto no der buli hoi aré Bangladecór midiyattú yó batalaiyé, ar yían óilde Mondu Daily Newsor hóbor. Kiyamot ó korib korib óiyore aiyédde dahá zar. Fuzí ainde bamma naformani bicí gorér. Héndilla murubbi ókkolore burá manúic buli hoiyóre teicaradde nojuwan fuain ókkol asé. Toi ziín niki burá maa baf ókkol asé, fuzí aindóre hókum goillé, ó fuain ól, Allaye tuáñra nojuwan banaiyé, tuáñra kessú ham ókkol goró na héen hoilé, tuáñra thaim mazé tuáñra kala no goró, hóde roide furiyóre hóde burá óiye goi dene, héen hoiyóre becá becí inkar gorédde fuain ó asé. Toi añára yó añárar maa baf ókkolore, añárar fordada ókkolore, murubbi ókkolore hás gorí dilor sáñte cúkuriya. Kiyá héen hoilé, tará thaimor mazé hom az hom Mokdum ínore Mongdu busi mazé góilto no de. Kende? Añárar fordada ókkolore, añárar dada ókkolore, añárar baf ókkolore, añárattún ehón, añára nojuwan ziín niki así, ehónor nojuwan ziín niki así, hás gorí mui, mor dilor sáñte, mor zeduggún niki farar mazé murubbi ókkol asé, e Arkanor zobinor mazé zeduggún niki murubbi ókkol asé, ziín niki duniyattún giyé goi, tarálla mui dilor sáñte dua, hóbor azabottún taráre basók, Allaye tarár hóbororé jonnotor fúl bagiza banaiyóre sukúnor sáte rakók. Ar ziín niki murubbi ókkol ehón Arkanor zobinor bútore, yáte ki Arkanor zobinor baárkula asé, hétarar hóyatoré Allaye lamba gorí douk, gaa sehétore aram gorí douk, Allaye taráre jane male aró lamba gorí rakók. Kiyólla hoilé añára taráttun kessú sebok cikíyore, añárar nojuwan gaa yiánoré, rot yiánoré mozbutor sáñte tíyaiyóre, e kafer mucrik ín loiyóre dhot hon mukabela gorí fariyum. Mogor lekin añára murubbi ókkolore inkar gorí no faijjum. Kiyá? E murubbi íne tarár zomanar mazé, tarár thaimor mazé, taráttun rot soillíl de thaimor mazé, tarár demak soillíl de thaimor mazé, Mokdum ínore, Mongdu Busidong hoódde zaga yíanor modé aitó no de. Mogor aziya añára ziín niki nojuwan fuain ókkol así, ehón foijjonto añára así, añára duniyabir amol loiyóre, duniyabir aici kúci loiyóre, duniyabir endilla bura amol loiyóre añára sokól híin mazé fori zargói. Becá beci nojuwan fuain ókkol héndilla netor mazé fori zargói, héndilla Facebookor mazé fori zargói, héndilla kélakular mazé fori zargói, héndilla wagaira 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 mamalar mazé cámil óiyore borbad ói zargói. Mogor lekin ziyán niki bafdadar dinor roton, ze zobinor mazé niki maa bafe zonom diyóre roton híyanor mazé biyaiyé, híyanor mazé keéngorí sola foribó de, añárar bafe yíanor mazé keéngorí soillíl, héngori héna monot no uçédde nojuwan fuain ókkol becá beci asé. Héndilla keémor mazé asé, héndilla Arkanor zobinor mazé asé, héndilla bidecót ogaira ogairar mazé asé. Ó bazi ókkol, ó baf ól, onotarár baforé onotará cúkuriya adai goró. Husúri no diyó. Tuáñrar amolor mazé tuáñra kessú gorí no faredde tolla bóli añárattún híjorot gora foredde, héngori no hoiyó. Tarár amolor mazé tará mokdum iínoré ana koré Ruáñge hé duror mazé rakí di faijjíl. Mokka haçi óiye buli hoi, musolmane haça haçi óile musolmane haçi haçi tus moronor baade yó Mongdu Busidongor mazé aiyóre haçi no fare. Aijja onor de mor thaimor mazé, one yó 50 bosór, mui yó 50 bosór, uti yó 20 bosór, eti yó 20 bosór. Endilla nojuwan thaimor mazé aijja kuffar iíne aiyóre keéngorí hámela gorí farer, añárar gairot hoçé giyé goi. Moge Mogor fuaindóre hoói di giyé, hétarar foddada ókkole hétarar nati futiré hoói di giyé, ekkán zomana aibó, añára becá beci kucíc goijjílam, Mongdu Busidong hoóde híanoré añára loi no fari. Agor cé zodi tuáñrattú zodi tagot ói hoilé, tuáñra zodi cúñço fuain zodi dhoóñr óiyore uçó de héndilla óile, tuáñra zodi tarár loi zodi hámela gora forer hoilé, dhairek hámela goriba de honnát hoilé, Mongdu Busidongoré loi félaiba. Hétarattún wakiya hénnan monot asé de tolla buli, aziya watiya war goijjá de hoçé hoilé Mongdu Busidongor mazé. Nojuwan báiyain ókkol, onotará demakiya hoçé félaiyo. Gorór ki? Oja ki asé? Aziya onotarár juwani gairot, juwani thaim, e Allar foroz de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bútore diyóre, fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah zodi no tiyo de héndilla óile, saiyó onotarár keémor mazé zindigi gorí faribá, bodduwa domot de no, Allattún onotarálla hono hono ekkán muckilor rasta magomot de no, onotarár olate, onotarár thaime, onotarár hame, onotarár wojaye, onotarár uore musibot aní dibo. Hétalla hár ekkán niyamotoré cúkuriya gorón sa. Hár uggúa maincé goijjé de yíanoré cúkuriya adai gorón sa. Cáyod híbaye zodi onoré tokolif dilé héngoliyó, cúkuriya alhamdulillah, híbaye zodi onoré faida goijjé de héngoliyó, cúkuriya alhamdulillah héngoré adai gorón sa. Hétolla nojuwan báiyain ókkol, ziín niki ehón Mogor fuain átiyar dóijje, hétare yó ek zomanar mazé 5 bosóijja, 2 bosóijja, 3 bosóijja, héndilla 10 bosóijja fuain ókkol, aziya tará sofor goittí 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 tará ton cíyana ton ói giyé goi, baddade din ziyán hoil, Mongdu Busidongoré tuáñra fana gorí faille, Arkanoré loi faribá de hotá híyan ziyán niki hoiyé, e aziya tarár jan zaileyó, mal zaileyó, suk zaileyó, demak zaileyó, mori zaileyó, hétara hámaká loiyum, loiyum buli hoiyóre héndilla loite aiccé de. Tará ennan zaga Bormáttu loiyé de no, hénnan tará zaga añárattún mari loiyé de. Hé zomanar mazé yó añárar baf báindoré mariyóre loibolla buli saigíl. Mogor lekin añárar foddadaye, dadaye, añárar bafe miliyóre, Mokdum híinoré, Mongdu Busidong hoóde, Rasidong hoóde híyanor mazé aiyóre tíaito no de. Toi onotarár gairot hoçé giyé goi? Onotará buzí no faródde niki? Ó mor bafor boicá asé de baf ól, keémor mazé. Héndilla Arkanor zobinor bútore asé de, héndilla manúic ól, héndilla dec bidecor mazé asé de, zeggúne murubbi ókkol asó. Onotarár e duniya yíanottu no zaibar agottún, onotará duniya yíanottu no zaibar agottún, onotaráre zeçé niki zonom diyé de ekkán miçir roton asé, yíanor kahanir part part onotarár fuaindóre hoiyóre zaiyó, ennan onotarár hók. Onotará wakiya iín zodi hoiyóre zodde héndilla óile, onotará zodi wakiya iín hoiyóre zodde héndilla óile, onotarár fuainde onotaráre motor ottór mazé yó izzot gorí zaibo. Agor se zodi añárar fuainde hotá iín no fúnibo, añárar fuain Malaysiar mazé óiye dé, añárar fuain Amerikar mazé óiye dé, añárar fuain Yuropor mazé óiye dé, tará kessú no buzíbo, tará kessú no zane, héen hoiyóre zodi onotará zodi ei duniyattún zoór goiddé héen hoilé, onotarár fuainde, onotará hoçé óiyo héen hoiyóre no siníbo de híyanor mazé onotarálla duá dó no goríbo. Hétolla onotaráre hás gorí hoó zadde. Wakiya, onotarár fuaindóre, onotaráttun hoónsa, onotarár fuaindóre areggúa maincé dilor mazé diyóre mozbut gorí di no faribó. Kiyá? Tuñí ziyán niki hotá hoór, híyan ki añár bafe ki no zane dé né? Añár bafe añáre no hoó, aññí jahátot no zaiyúm, aññí híyanot no zaiyúm, aññí uánot no zaiyúm, aññí yián no goríyum, aññí uán no goríyum, héndilla etaraz gorát tái zaibói. Hétolla holizar maa ókkol, holizar baf ókkol, onotarár fuaindóre, onotará táikko dé, onotarár foddadaye, dadaye, onotaráre ze ziyánor mazé niki roton buli hoiyóre banaiyóre raikkíl, híyanor meçir muhábbot onotarár fuaindóre onotaráttun hoónsa, baade hétarattún jahátor amol, héndilla Allar forosor amol, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor amol, ya Rab, labbaik ya Rasulullah, héen hoiyóre onotaráttun fuaindóre zodi hoódde héndilla óile, fuainde híyanor mazé labbaik ya Rasulullah buli tíaibó de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.